déesse de l'amour qui te hante, qui exige des cadeaux et qui finit toujours par hurler et pleurer. On est loin de Cupidon et de ses petits cœurs, hein. Et ben dans le vaudou haïtien, l'amour est représenté par toute une famille d'esprits, les Erzuli. Il y a d'abord Dantor, l'amour qui protège et qui combat. Il y a la sirène, l'amour mystérieux, celui des profondeurs. Et puis il y a Freda. Freda, c'est l'amour dans sa forme la plus pure, la plus absolue, l'amour parfait. Certains l'invoquent pour attirer l'amour, la séduction, la beauté, le prestige, la richesse, parfois même le mariage. Alors il danse, il prie et il l'appelle. Et quand Freda répond, elle prend possession d'un hôte. On lui tend alors aussitôt des cadeaux, un miroir, des bijoux, du parfum. Et elle se part, elle se regarde, elle se montre. Elle accepte les offrandes, elle bénit certaines personnes, elle peut donner des conseils. Parfois, elle embrasse quelqu'un dans l'assemblée, ou plusieurs, comme si elle cherchait le parfait amant. Au début, elle est gracieuse, délicate, presque royale, mais peu à peu, quelque chose change. Les cadeaux ne suffisent plus, rien ne semble plus suffire. Parce que Freda, elle, quand elle arrive, elle cherche pour elle-même l'amour absolu. Total, sans trahison. Mais c'est un amour qu'aucun mortel ne peut lui donner. Alors elle finit toujours par pleurer, crier, pleurer de plus en plus fort jusqu'à s'évanouir. La cérémonie s'achève, Freda disparaît et les fidèles, eux, repartent avec le sentiment d'avoir reçu sa bénédiction. Un peu plus de chance en amour, de charme ou de beauté. La seule personne qui reste insatisfaite éternellement, c'est Freda. Car la déesse de l'amour le sait, l'amour parfait n'existe pas chez les humains.